Jadi not. Aduh, not. Bukan trigona dah. Oh, trigona bukan linot no. Saban, saban. Linot tu nyang bak nyan, bak bintéh rumoh. Eh, sama. Cuma jenis jih beda. Nyoe kan rayeuk. Biar jenis aloh. Ha. Jenis rayeuk nyoe nan jih trigona. Sayang cak kelompok dia. Mana apa ni? Peugét lom tu. Mantap, Bu, mantap, Bu. Betul. Tak bawa dah. Jalan tin bawa. Gajah. Yang tu tim balon lain, balon dah kari. Ha, yang tim dah kari. Di mana? Ada lain. Nak yang rumah tin lah kami bawa tiko. Oh, di situ madu apa? Bak turun cing lah lagi nyang tayang. Na jarum. Nyang keu alat-alat nyang na awak tanyoe. Nyoe alat sedok nyang asli jih laén lom di. Tak tanya alat asli jih. Hana apa? Hana awak tanyoe, pane na awak tanyoe. Tabloe lé baru. Tentu na di. Nah, memang na. Nah, tinggal tu nak wajib macam tanyoe. Macam tanyoe kalau hasil lo ni kan. Kamu dilatih mantong. Nyoe dengan keyakinan kamu peugét ju bacut-bacut. Nyoe dibantu laén cerita. Kumpulkan ya sedikit-sedikit. Jadi sehingga mungkin kayak nyoe kalau berhasil. Oh, baru dipanen noh. Kalau banyak, banyak lagi. Sampai ke daerah Ke madu je dong nah. Madu je. Sampai Kampung Aman. Pakai anu nak. 4 mili. Yang balu kita pakai memang ada bisa. Daerah Buluh Kemang. Ya, kamu lah, alah, Adik. Adik. Makan tak ni? Dibuka, eh. Batang baru dapat. Bisa, bisa bina. Ya. Ya, Bu, belum berhasil, nak pas dulu. Kamera kan? Ya. Berarti hana habis pucuk untung na pucuk untung kawan. Kan masih meulo. Hei, pucuk, meunyoe na alat nyang pakai baterai nyan kan dia akan tidak habis. Pakai bebek. Semua tahu pakai bebek. Oh, mana ada pula? Doktor jadi je. Bentuk je begitu kan. Lagi je, cik. Lagi pompa. Pakai jarum ni, Pak. Pompa alat nyan, alat.